Tanto sa nulla che da prima sono la salvo Manco tempo c'è un'iparrara Manco tempo c'è un'iparrara faccio Allucinavo Talega tutto c'è un sogno Aspetta un attimo Ah no no Vedremo un cucchista come qua Ma voglia Ma voglia ho giocato a modo sega Solo che a modo sega mi serve meglio per parare Boh perché non ci ha fatto sacco Ma perché non ci ha fatto sacco Vuol dire perché ti fa sbagliare No C'è Non so perché Perché se lo piggio una modo sega E si parla Si Però sega forse Ti ha pagato sega per forza Per mazzarlo No manco No manco di coppa normale ora A posto A voglia Ora si Ora vissi tu Dovevo vestire a posto Non è ca' Fai chiesa Da me Non è ca' Ma perché non ti ha parato Amore Ma c'è tutto Ma scassato Si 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 A quanto cazzo ci vuole Minchia Lo sai che forse no Lo sai che forse è la stessa cosa Lo sai che forse mi ha Hai l'ho ammazzato Hai l'ho ammazzato fratello Minchia No no Ora cammina Ti fa capire che è vivo All'inizio ma cos'è l'iciminchia Come è ancora vivo Figgis Che minchia Ma la sua cazzo Ma la sua cazzo Ma ne come Ma ne come Adesso senza pigliare le cose No Ma ci due se ne aiuto Perfetto Minchia Magari Magari Modello da manegomio Allora posso continuare A buono Ha visto mio frate Veloce veloce Ha un muro di una parevole Per capirlo Però c'è storia Minchia Guarda Ma C'è un crozenario Un crozenario Mi sento Il crozenario Ero Mbra Ma E' arrivato a questo punto E' arrivato a questo punto E' arrivato a questo punto Sai nemici magari disse dopo per bere ci uniamo